Aja la kontoŋ na, Ala ye duwaa meŋ ke, a ye a ke. Alamaa ye duwaa jaabi, inshallah. Duwaa jaabi moo naa jaabi, naa duwaa la duwaa ka jaabi le. I ko misiimoo la duwaa be ka bo i sabari hiji la. I maŋ a jaabi saayiŋ walla ɲaato walla i taata alkiyaama, bari a ka jaabi le. Alamaa Ala ye misi kayiroo ti. Wo koolaa, komeŋ alfaa jamaa be jaŋ, meŋ ye a loŋ ko bee kiliŋ kiliŋ na, meŋ ye n sii jaŋ doroŋ, wo le mu misilimeyaa ti aniŋ baadiŋyaa. Aniŋ keeriyaa kendoo. Wo kamma la, feŋ si kumoo dii doolu la. Bari moo wo moo fanaŋ be maabee to, kuma be i bulu, janniŋ i be kumoo la, i si kuma keebaa la. N ye bisimila, n ye a kumoo yitandi. Bari wo kamma la, ustaasoo be jaŋ. رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، كما يحب ربنا ويرضى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، بلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان وتمسك بسنته وعمل بما عملوا به إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baadiŋ misilimoolu, baadiŋ lamoyilaalu, ŋa Ala Taalaa tentu subhanahu wa ta'ala, Mansoo meŋ ye a loŋ ko ate le jarata ka tentu. Neemoolu la a ye meŋ ke n kaŋ, wo koolaa m be dankeneyaariŋ ɲiniŋ na ko ate le mu Ala ti, Mansoo meŋ ye a loŋ ko a kiliŋ ne mu. Niŋ a lafita meŋ ye ke, wo le ka ke. Niŋ a maŋ lafi meŋ ye ke, wo buka ke. Ate le Mansoo ti, wo koolaa a ye kiilaa kii sallallahu alayhi wa sallam, ka a kii ɲiŋ diinoo tooɲaamaa kaŋ, kiilaa meŋ ye a loŋ a ye futandiroo ke le. Ala la leetaroo la a ye meŋ kii a kaŋ, a ye jihadoo ke a kaŋ ne, hani fo dankeneyaa naata a kaŋ, meŋ keta saayaa ti, a banta sallallahu alayhi wa sallam. M be Ala daani la a si kiisoo jindi a kaŋ, a niŋ a la dimbaayaalu, a niŋ a la saayiboolu, aniŋ moo wo moo bulata i la taaraŋ siloo nooma, fo janniŋ Ala be bankoo ke taa la. Wo bee koolaa m be a fo la atolu baadiŋ buuɲaariŋolu, atolu n kanuntee buuɲaariŋolu, Ala la kiisoo niŋ a la neemoo be ali. M bee si a kalamuta ko, n naata meŋ na jaŋ, wo le mu ka naa ɲoo hakkiloo bulandi. Kuma te fo la jaŋ moo te meŋ loŋ na, moo maŋ meŋ loŋ, meŋ wo meŋ fota a bee mu hakkili bulandoo le. M bee ŋa a kalamuta ko, meŋ keta m baariŋ musoo ti, wo le bota naŋ hiji dulaa, dinkiraa to daameŋ ye a loŋ ko, Ala ye moolu kumandi. A ko Nabiyullahi Ibrahima ye looye kumandiroo ke moolu la puru i ye naa ɲiŋ buŋo hiji. Ko kayi nte be moolu kumandi noo la ɲaadii le, i be n na kumoo moyi noo la ɲaadii? Ala Taalaa ko a ye kumandiroo ke, futandiroo be nte Ala le. Moo wo moo ye Nabiyullahi Ibrahima la kumandiroo moyi, i bee bi taa ɲiŋ dulaa to le, Alamaa Ala ye m bee ke wo moolu ti. Baadiŋ misilimoolu, hijoo mu kuu baa le ti meŋ ye a loŋ a warata baake. Neemoo le mu, Ala ka neemoo meŋ dii moo la, a ka doolu balaa. Foloo foloo, niŋ i ye m baariŋ musoo juubee, ate meŋ hijita, niŋ i ye a juubee a la wuluulaalu, wolu maŋ hiji. Seeko meŋ faŋo ye a jaakaloo wara, janniŋ m be duŋ na meŋ ye a hijindi, wo mu jumaa le ti? A keemaa. A futuu kewo, atolu m baamaa ɲolu be jaŋ, danjoroo siifaa be ɲinnu la. Moolu la musoolu, i ka tara tubaabuduu ka i la musoolu kool naŋ doroŋ, i baamaa ɲolu ka soŋ. I ye a miira n te silaŋ na Ala la. Moo la musoo, muŋ ne be a tinna a te a kumandi? Fo ɲiŋ maŋ kodoo je a la musoo le. Moo te keeriŋ duniyaa kono, baake moo ŋa a loŋ ko a baamaa faata, a faamaa faata. A faamaa faata. Moo te keeriŋ meŋ ye hakoo soto, meŋ tambita a kaŋ a la ɲiŋ musu fuloo to. Ala la kiilaa le ye wo fo, sallallahu alaihi wasallam. Niŋ a baariŋ musu meŋ lafita i ye kamfaa, i ye kamfaa. A maŋ kaari samba, a kotoomaa meŋ lafita i ye kamfaa, i ye kamfaa. Ɲiŋ ne la hakoo warata a kaŋ ka tambi moolu bee. Kiilaa ko sallallahu alaihi wasallam, niŋ i ye dalasoo bondi i ye a dii moo la sadaa daa. la. I ye dalasoo bondi, i ye a dii moo, diinaaroo le mu, wo temboo dalasi te jee. I ye a dii moo la, i taata jihadi keloo la. I ye diinaaroo bondi, i ye a dii i faŋo la musoo la, meŋ baraajoo warata Ala ye, i ye meŋ dii i faŋo la musoo la. Subhanallah, wo le baraajoo warata. Bari moolu be jee ka i la musoolu batu. Doolu be jaŋ, wolu faa maŋ taa samatoo sandi i la musoo. I be jaŋ, i be i ɲaama le. Mandinka duunoo ka tara jee, a maŋ tara kitaabu kiliŋ kono. لا توجد في كتب الدنيا. I si moo je, c'est moment. I si moo je niŋ a taata keebaayaata. A la musoo ye naa, a ye a daani feŋ na, a ka a ye ɲiŋ ke. A ka a ye ite diŋolu loŋ. I diŋolu keebaayaa. Baa niŋ ali ka a ke ali daha la, a diŋolu ka a la musu a ke ti. Ala be i ɲininkaa la yawmal qiyama. Fo a diŋolu le mu a keemaa ti? A diŋolu le mu a keemaa ti, ali ye a tara kitaabu jumaa le kono? M baa, ali ka wo le fo. Niŋ moo loota, niŋ a ye a fo a keemaa ka ɲiŋ feŋ ne, i ka a ye ite diŋolu nooma, i menta le saayiŋ. A be kitaabu jumaa le kono? Ite le be wolu kaniŋ ne, i ye a dii. Woto foloo foloo, hadamadiŋo ɲanta beteyaa la a la dimbaayaa ye, m be wo le foloo fo la. Ko ŋa a je baake moo ye a tambindi ɲaameŋ, a beteyaata a la dimbaayaa ye ɲaameŋ. Kodoo meŋ joota, n si meŋ calculate noo, ŋa a loŋ meŋ be keriŋ. M be wo dammaa le fo la, a la pocket money, a niŋ a ye meŋ duŋ, n te feŋ fo la wo. Kodoo meŋ joota 460 000, GIA ka wo le joo jee puru i ye taa hijoo. 460 000. A si ke noo doolu namuna 400 ko i maŋ a faŋo je jurumiriŋ. A maŋ ke tele, mobileolu kono to fo a tooɲaa ma, a kodoo fele jurumiriŋ a be siiriŋ, hani a tanta a ɲaa ye. Meŋ ye a je a te siyaa la n kono. I maŋ a bee taa jumaa la bitikoo kono, 400 000 a ye a konti, 60 000. I ye wo le joo moo ye puru a ye taa hijoo. Woto niŋ ɲiŋ kodoo bee joota, a jaa, fo a ɲanta ke la kenseŋ ti le ba? A maŋ ɲaŋ ke la kenseŋ ti de. Imaamu ye a tambindi jaŋ ne. A ko ka kuu doo ke, niŋ i naata i hijita, silee buka wo ke. Ŋa a je UDP le ka naa jaŋ, ŋa i tara fo ka sewurubaa doŋ moolu ɲaato. A jaa sewurubaa penalty. Wallahi, hani a maŋ hiji penalty sako a hiji le. Kontaanee te keriŋ. A maŋ soto kontaanoo to. Ka a fo kaari le ka naa, pati kaari le ka naa, ɲiŋ ne ka naa ke teŋ. Ite hijiriŋo Ala ye ite maŋ taa beŋ. I taata buŋo hiji. Wo le ye a tinna moo doo niŋ i dindiyaata ko i be hiji la, i buka soŋ. Because i ka a fo le ko niŋ i hijita i ka kuwolu bee tu jee. A jaa be wo to ke kuu la, imaamu ye a tambi. I kana i daa kuntu moo la. Kana soŋ moolu be a kele la le, puru i ye i la hijoo tiɲaa. Kaatuŋ kiilaa ko hiji mutariŋo muŋ ne mu a la joo ti? Arijana. Ate maŋ taa hijoo la, a lafita le i ye naa ka i daa kuntu. Niŋ i ye a je doroŋ a ye a daa kaloo samba jana, ite ye a kontoŋ. Moo te a fo la i ye niŋ i ye n kontoŋ n be i faa la le. Anduŋ moolu be i tooɲee la le. Bari i ye sabaroo taa Ala kamma. Kana soŋ i la baaroo fo i ye a tiɲaa. Kana soŋ i la baaroo i ye meŋ ke. Ala Taalaa duniyaa teema, i seyitane i la moolu kaŋ, junubentaŋo. Moo daa kalabaa la kuwo ye naa wo bee tiɲaa. Kana soŋ. Kana soŋ moo kiliŋ na kuwo la. A be meŋ wo meŋ ke la i ye Ala taa. Moo te kuu ke la i la meŋ be wara la Nabiyullahi Yusuf, a baadiŋolu ye meŋ ke a la. Bari kabiriŋ i naata a kaŋ, alayhi salatu wassalam, a la baadiŋolu ye a je ko i be daameŋ ye kuu jawoo le ke, anduŋ Yusuf le mu ɲiŋ ti. Bii a be i malundi la le. A si a fo ali i muta, ali ye i bee samba mile 2. A si i bee soroŋ. Seka a ye i joo to, fo a maŋ i joo. A ko, لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم. Temboo meŋ a ye semboo soto, niŋ a ko ali i muta, i si i bee muta. Bari a ko i ye ko bii, a ye yanfoo taa, a ye a yitandi i la ko, bii luŋ ate koleyaa kuu te a la ka ali kaŋ, anduŋ i ye meŋ bee tambindi ate tooroo to, Ala be yanfa la i ye. Kaatu ate le taa mu kuwo ti, a be yanfa, a yanfata i ye ne, Ala be yanfa la i ye. Woto, meŋ keta aja, hijoo koolaa, i si i keemaa muta fo a tambita. A ye a kata le de. Musoo meŋ keemaa ye a hijindi, wo maŋ wo musoo kontoŋ. Ali ka wo kalamuta. Anduŋ ka a moyi le moolu ka tara i fa, i la musoolu le buloo kono. I maŋ tara a bulu, i bi taa jumaa le bala? Doolu ka wolu fo, ɲiŋ bankoo kaŋ ŋa moolu moyi le, i ka motoo saŋ sukutindiŋ kenseŋolu. Motoo mutata ɲiŋ bankoo kaŋ, a maŋ tambi sanji 2 la. Poliisoolu ye a maarii muta, i ko a ye jene ɲiŋ motoo see, a ko n ka baa noo la a saŋ. I ke le ma ka kenta. Poliisoolu ye motoo muta a bulu ɲiŋ bankoo kaŋ. Woto niŋ moolu ka motoo saŋ i la feeyaalaalu ye, niŋ moo ye motoo saŋ a la musoo ye, a bari musoolu ye kidi naŋ, haa, ite ka i la feŋo bee dii i la musoo le la, i ye a miira ɲinnu be kendeyaa le. Niŋ docteur muŋ ti ŋa penkoo dii ɲinnu la. Woto Ala Taala tabaraka wa taala, a ye meŋ ke kewo niŋ musoo ye, kewo ɲanta balafaa la a la musoo ye. Kiilaa ko, خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي. Ali bee moo betoo wo le moo ti, meŋ ka ɲeeɲaa a la dimbaayaa ye a la musoolu ye. Nte le beteyaata ali bee ti n na dimbaayaa la karoo la. Woto ali ŋa beteyaa n na musoolu ye. A be wo beteyaalu kono, n kali hijaaboo duu ye. Kewolu be jee, i buka kaaloo see i la musoolu ye. N baamaaɲolu fanaŋ be jee, niŋ i ye meŋ je kaŋ kenseŋo be banta jaŋ, n ka tu la a fo la dulaa jamaa. I promote, i promote. I ka a ke ko bala kenseŋo ka tu finti la. Kayiroo te i la kuwo. Imam, niŋ musoo be duŋ na kaburoo kono, ali ka muŋ? Niŋ i be a dundi la kaburoo kono, baale kono, ali ka a fo ɲaadi? Ali faanoo bi taa kaŋ. Efoo faariŋ, a be sitiriŋ. Efoo, meŋ mu efoo ti, ɲee faa foloo, i faariŋ, i be sitiriŋ. I ko, ali kana keesoo wuraa kaŋ moolu ye a je wo ɲaama, ali a muuri faani baa la. Al-hikmatu fiha, a be sitiriŋ. Niŋ a keta small le ti, i ɲaa ye a je. Niŋ a keta ɲiŋ moo baa katawo ti, i ɲaa ye a je. Sako ite be warariŋ, i be kendeyaariŋ. I ka i baloo bee bondi. Ali kana wo. Imam ye a tambindi jaŋ kotenke. Niŋ moo taata hijoo la, niŋ a naata, a ka ke moolu teema dedaalaa le. A je yewo moyi. Anduŋ ntolu la faamiliŋ ka to Sonkoolu. Hani bii faŋo janniŋ nte ka boyi yaŋ ŋa a kele. Ntolu baloo bee mu Sonko le ti, niŋ i ye a moyi daa wo daa, i tuloo ye saala, a dedaa i la semboo la. Niŋ i duwaata Ala be a muta la. I ye i la katoo bee daŋo ke. I kana soŋ i ye i dundi dulaa to. Anduŋ niŋ baariŋ kewolu le wuluuta, i dammaa si duŋ ɲoo la, doo ye i landi a faŋ kaŋ. I ka meŋ je, niŋ meŋ kuyaa keta, meŋ foloo ka taa seŋ kaŋ doo ye puru a ye laa a kaŋ, ate le buka bolo. A be sembe ɲinoo la, a maŋ bolo. I buka kafu moo ma kuyaa kuwo to. Ite ka a dedaa le doroŋ. Anduŋ a ye a fo sali waati luuloo, bari i buka taa jaamanto, niŋ i maŋ taa jee tana te jee. Niŋ i ye wadanoo moyi a ka ne daŋ. Kuu baa le mu ɲiŋ ti de. Dinkiraa meŋ si mamandiŋ, sali waati kiliŋo a ye meŋ ke jee, niŋ a baluuta sanji 55, a siyo maŋ futa. A la saloo, a ye sali kiliŋo meŋ ke Maka kono, niŋ moo ye sanji 55 baluu, wo le niŋ wo ka kaŋ. Sali waati kiliŋ, wo le mu sanji 55. Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, صلاة في المسجد الحرام أفضل من 100,000 صلاة فيما سواه. Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, sali waati kiliŋ Alkaaba kono, wo le fisamanteyaata sali waati 100,000 ti. Sali waatoo wuli jelu? 100,000. Sali waati 100,000 m be a soto la ɲaadi, lonnaa ye a bee talaa. Saŋo muumewo bee ko tili 300, tili 60. Luŋ wo luŋ, luŋ wo luŋ n ka sali waati luulu le sali. Sali waati luulu siidulaa 300, siidulaa 60, a ka sali waati 1,800 le dii. Sali waati 1,800 a ka wo le dii la. Saŋo kono, a ka munta moo la saŋo muumewo saloo mu sali waati 1,000, sali waati 800. Jumaa le masiŋo soto? Masiŋo be jumaa le bulu jaŋ? Jumaa le si a maa noo? Masintiyo le, boyoo ka muŋ ne maa? A fo kuu ke wa? Aha. Luulu siidulaa 360, wo mu jelu le ti? A ɲanta ke la 1,800 le. I ye a soto. 1,800 siidulaa 55. A be ke la 99,000. A maŋ Maka la sali waati kiliŋo sii. Wo le na lonnaalu ye a takdiiri ko bari ŋa a fo sanji 55. A taata wo le ke a la sali waati kiliŋo Makka. A ye wo jelu le ke Makka kono? Moo ye naa wo bee tiɲee ka naa soŋ wo la. Anduŋ jaŋ baa, a ka siyaa. N baariŋ musoo, niŋ i naata i ka meŋ foloo ke, penalty foloo hijilaalu ka meŋ ke niŋ bankoo kaŋ, fil matar. Niŋ i bota naŋ airport to de, niŋ moolu futata, baa buloo dii n na, buloo dii n na, a kana ba. N si buloo dii noo baa la, bari musoo te buloo dii la kewo la, fo niŋ a keta a la musoo ti, a baarinkee. Bari a maŋ ke a baarinkee, fo maa a jaratoo je ka buloo dii kewo la. Penalty. A je bota naŋ Makka, a ye a start airport to, ka foul ke foloo. Ntolu maŋ a ke tana ti, tana le mu Ala yaa. Niŋ ite ko ɲiŋ te tana ti, Ala ko tana mu. N be jumaa le taa? Ite niŋ Ala jene jene la. Woto niŋ Ala ko tana mu, n be wo le taa la. Ali kana wo ke. N baariŋ musoo, kana i moo buloo dii moo la. Niŋ a maŋ ke baa ti, aniŋ baarinkewolu, aniŋ i diŋolu. Ala ye a haramuyandi mennu ma, wolu koolaa, kana dii moo la. Bari i si duwaa moolu ye, i ye meŋ fo la duwaa be muta la, insha Allah. Woto, ɲiŋ mu feŋolu le ti, niŋ moo hijita, a la hijoo koolaa, a maŋ ɲaŋ ka duŋ wolu to. Bari hani janniŋ a ka hiji, a maŋ ɲaŋ na a ke la sako niŋ a hijita. Sali waati jelu le i ye meŋ ke Alkaaba kono? Niŋ i naata Kiilaa la misiroo to, sallallahu alayhi wa sallam, Kiilaa ko, صلاة في مسجدي هذا أفضل من 1000 صلاة فيما سواه إلا المسجد الحرام. أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Anduŋ ka ali samba Baabu Salaam, fo ali maŋ taa kontondiroo la jee. I ka sansaŋ baa dundi jee, moo buka tara jee niŋ a maŋ ke musoolu dammaa ti. I ka sali dulaa to, Kiilaa ka a fo ko, ما بين منبري وبيتي روضة من رياض الجنة. A ko n na buŋo niŋ n na mimbaroo teema, arijana la doloolu kono doo kiliŋ ne mu. I siita wo dinkiraa. Woto moo meŋ taata wo dinkiraa buuɲaariŋ baalu to, i ye Ala Taalaa la fisamanteeyaa i ye a je, i ye i samba ko i ye i la Ala la Kiilaa jaŋ ne mu a la laadulaa ti. A beleta jaŋ ne, a be maaboriŋ jaŋ ne, sallallahu alayhi wa sallam. Ka a la kaburoo je, n na saŋ doo le n naata. I ye a loŋ keebaalu, itolu la liimaaniyaa ka wara baake. N na baa wo tembo, n maŋ Mandinka kaŋo moyi baa baa baa. A ko n ye ko, Fakebe, ko i ye Kiilaa la, n kuntiyo la lawuroo je le. Lawuroo, i ye a loŋ, ŋa a la wo le kaburoo. N ko haa. A ye miira n na doo diyaamoo la a kuntoo, ɲaajiyo bota. A ko fo ŋa Kiilaa la kaburoo je, sallallahu alayhi wa sallam. Bee tolu le ntolu wuluu, tolu maŋ a je. N baariŋ musoo fanaŋ hijita, baa ɲolu maŋ hiji. وذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. Ala ko fisamanteeyaa be nte la Ala bulu, n ka a dii moo la meŋ diyaata n ye. Woto n kana ɲina wo alifaalu la, Ala taa koolaa mennu keta sababoo ti. Anduŋ ŋa a jiki ko i ye wo duwaa jamaa jamaa, i ye wo ke jee. Silaŋ meŋ be keriŋ, wo le mu hijoo koolaa, i ɲanta continuer la mennu la, ko wolu mu ɲiŋ domandiŋolu ti. Ka faliŋ, i la baaroo kono, i ka kuu kendoo meŋ ke, i ye feŋ kafu jee. Niŋ i maŋ feŋ kafu jee, kana feŋ talaa. I si meŋo meŋ ke noo kayira kuwo to, fo moolu faŋolu bee ye a suutee ko, ɲiŋ be daameŋ de tooɲaa tooɲaa, a niŋ feŋ ne maata ɲoo. Bari i buka a jaratoo niŋ moolu bondi ɲoo to, ko ŋa a tambi ɲaameŋ, kana soŋ. Bari wo maŋ ke ɲiŋ ti ko i te tara la duniyaa kono, ko i te baluu la. Hani, i be baluu la, moolu ka baluu ɲaameŋ. I be taa marisee to, ko moolu ka taa ɲaameŋ. I be kinoo domo la, ko moolu ka a domo ɲaameŋ. Moolu ye muŋ ne fo? I ko, ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق. Hadamadiŋolu jaakalita Kiilaa la kuwo la, kabiriŋ Kiilaa mu annabiyomoo ti, malaayikoo ka naa a kaŋ, itolu ko hani. Ɲiŋ mu moo le. N ka taa marisee to, a ka taa jee. A ka domoroo ke, n ka domoroo ke. A ka a fo moolu ye malaayikoo ka naa n kaŋ. Ala ka a ye ko, a fo i ye ko, هل كنت إلا بشرا رسولا. A fo i ye ko, fo n maŋ ke hadamadiŋo le ti baŋ? Aniŋ kiilaayaa mu. Hadamadiŋyaa mu ne ti, a be domori la le, a be miŋ na le, hadamadiŋolu ka meŋ ke, a be a ke la. Wo le mu hadamadiŋyaa. Woto ntolu bee, kiliŋ wo kiliŋ be n kono, n bee ŋa ɲiŋ bula n na baaloo kono, n na miiroo kono, ko n na dimbaayaalu, ŋa a kata i ye taa Maka. Niŋ i taata Maka, i ye a loŋ niŋ moo ye moo hijindi, wo la baraajoo, moo te wo dandulaa fanaa fo. Ala Taalaa tabaaraka wa taala, n be duwaa la, a si baraka baa ke ɲiŋ hijoo to. A ye meŋ bee duwaa jaŋ fo Ala si a muta bee. Ala si n niŋ a bee so siimaayaa baa la, aniŋ jaati kendeyaa baa la. Seex Mama ɲiŋ, a maŋ tara sahiyaariŋ moolu ka meŋ fo doolu. Ko niŋ moo bota hiijoo la, a la hiijoo la mutoo sartoo, wo le mu ɲiŋ ti a kana siimaayaa, a ye faa. Wo nte, Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, sunkaroo si hijoo farrayaata a kaŋ. Kabiriŋ a la hijira, yani, athamina min alhijra. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, ka bo sabi'a ka taa thamin. A la moolu mennu hijita wo waatoo, wolu doolu baluuta sanji 100. Fo moo be a fo la i la hijoo maŋ muta. I la hijoo muta. Hijira, a la hijoo la mutoo la taamanseewolu, wo le mu ɲiŋ ti a maŋ dali ka meŋ ke kuu kendoo to a ka a ke. A ka meŋ ke nuŋ, mennu maŋ beteyaa kuu jawoo to, a ye i tu jee. Ɲiŋ ne mu feŋolu ti, mennu ka a yitandi a la. M bee ŋa a kata, ŋa ke yaamarilaalu ti, dimbaayaalu la karoo la, ŋa n diŋolu ŋa i maakoyi, ŋa n na baadiŋolu maakoyi, puru i ye diinoo soto. Niŋ moo banta, i be a ɲininkaa la a la diinoo dammaa le la. Diinoo koolaa i te a ɲininkaa la feŋ na. Woto, meŋ be dendiŋ wo la, m bee ŋa katoo ke, ŋa a try, niŋ Ala ye moo wo moo mantaa beŋ, i ye a semboo soto, i ye hiji. A kodoo siyaata, bari niŋ Ala ye a mantaa beŋo ke noo moo wo moo ye, i ye taa jee. Wo le ye a tinna Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, a te daa la moo ye a la fudoo siti ka taa dulaa to, ka taa baraajoo ɲiniŋ jee, fo dinkiraa saba. Ŋa wo dinkiraa kiliŋolu le fo teŋ, walla fula. Wo le mu Maka ti, a la saloo la fisamanteeyaa, kaalu bee ye a je ɲaameŋ, sali waati kiliŋo jee, a ye sali waati je la a niŋ meŋ kaaɲaŋ. Fo maŋ daa moo ye a ye kodoo joo, a ye taa jee, a daata. Madiina fanaŋ be wo le ɲaama, Kiilaa be daameŋ, sallallahu alayhi wa sallam. Kiilaa la dinkiraa to, a daata hadamadiŋo ye, a ye kodoo joo, a ye taa jee, a ye taa Ala batoo ke jee. A be wo le ɲaama Masjidi Al Aqsa, meŋ ye a loŋ wo le mu misiri sabanjaŋo ti, moo si kodoo joo noo, a ye taa jee. Wo le mu jee fanaŋ ti, i ko niŋ i salita jee meŋ sahayaata hadiisoolu to, doolu ko Kiilaa la misiroo, a niŋ a bee kaaɲanta sali waati 1000, doolu ko sali waati 500, lonnaa jamaa ye wo le tarjih. Ka a je ko sali waati 500, niŋ i salita Falastiin misiroo kono. Woto a daata moo ye niŋ a tara a maŋ silaŋ a faŋo la, a ye taa Falastiin bankoo kaŋ, a ye taa Baytul Maqdis, a ye taa Ala batoo ke jee. Niŋ a maŋ ke wo ti, ɲiŋ dinkiraa koteŋolu bee, i la Ala batoo bee mu kiliŋ ne ti. Woto, niŋ n futata ɲiŋ dulaa to, m be baadiŋ misilimoolu, m be i bee tentu la, m be i jayi la, m be a fo la ko ɲiŋ ne mu Ala la diinoo ti, niŋ Ala neema te i ma, i ye a la neemoo tentu. Ɲiŋ fanaŋ mu wolu kono doo kiliŋ ne ti, ka ɲoo hakiloo bulandi Ala la fisamanteeyaa la, a ye meŋ taa, a ye a ke a la joŋolu kaŋ. Bari ɲiŋ mu a la fisamanteeyaa le ti, a ye doolu samba Makka, a maŋ doolu samba, woto a ye mennu samba, a ye fisamanteeyaa le taa a ye a dii i la. Woto wo fisamanteeyaa, i ye a muta, i ye baluu a kaŋ, i ye Ala tallaa daani a ye siyaa, siyaa la meŋ ye a loŋ ko Ala tallaa le si wo ke noo, tabaaraka wa taala. Ka a yitandi ko, atolu lelu ka annabiyomoolu wuluu. Atolu lelu mu moolu ti mennu ye a loŋ ko, annabiyomoolu mennu wuluuta, i sotota, musoolu le ye i wuluu. Atolu le be moo ɲimmaalu wuluu la, atolu le be palaasitiyolu wuluu la, ali be mansakewolu wuluu la, woto ali ɲanta diinoo muta la le, muta ɲaa la meŋ ye a loŋ ko a be warariŋ. Niŋ ali ye diinoo muta wo ɲaama, i si a je ko Ala si kayiroo ke ali ye duniyaa kono aniŋ alkiyaama. Kaatu niŋ wo nte, m baamaɲolu la kuwo ka siyaa, m baamaɲolu le ka wuluu, wuluwo bataa meŋ be a la, i ka jamaa je, a keebaayaa mulunta i fee, wo ye a tara wolu mu dindiŋolu le ti, muŋ ne ye a tinna, a ye wuluwo ke wuluwo meŋ ye a batandi, woto niŋ kuwolu be wo ɲaama, ite fanaŋ ɲanta a loŋ na le, nte ɲanta baara la ɲaadii le, Ala tallaa la ɲiŋ bankoo kaŋ. I si a je Ala tallaa si n bee so mantaa beŋo la, a si n so duniyaa jaŋ mantaa beŋo la, a ye n so alkiyaama mantaa beŋo la. M bee si a kalamuta ko, diyaamoo la dinkiraa labaŋ dulaa, hadamadiŋ kiliŋ, musoo niŋ kewo feŋ maŋ siyaa ka a ke ɲoo ye. Kewo niŋ a la musoo feŋ maŋ siyaa ka a ke ɲoo ye. Kewo maŋ feŋ siyaa a la musoo ti, Musoo maŋ feŋ siyaa a keemaa ti. Ɲinnu mennu ye a loŋ ko i be baluu kaŋ ɲoo fee jaŋ, itolu lelu ɲanta balafaa la ɲoo ye, itolu le be ɲoo bambandi la, sako faŋ niŋ a tara kewo, a ye semboo soto, a si a kata noo niŋ a la musoo niŋ a ye a hijindi, i be a je la kuwo doolu be jee a be a fo la a ye, ɲinnu ke nuŋ janniŋ a be hiji la, a la keerinkoolaa, i be a je la a faŋo be kallawo ke la, aniŋ i taata i be daa wo daa, i si a je ko sondomoo si tara tenkundiŋ, i la dimbaa la karoo la, niŋ sali waatoo siita i si saloo ke noo, i si kali ɲoo yaamari noo, i si kali sabaroo ke noo ɲoo ye, m be Ala daani la tabaaraka wa taala, m be ɲiŋ suŋo meŋ kono jaŋ, Ala si a faa kayiroo la, a niŋ suu koteŋolu muumee bee. Moo wo moo be jaŋ niŋ a tara kuu be a bulu, meŋ ye a loŋ a keta koleyaa kuwo ti, Ala maŋ a bondi la a ti, Alamaa Ala ye a bee bondi. Moo wo moo be jaŋ niŋ a tara a be lafiriŋ meŋ na kayiroo to, Ala le maŋ a dinna la a ti, Alamaa Ala Tallaa ye wo dii. M be a fo la moolu bee ye ko, ɲiŋ mu feŋo ti meŋ ye a loŋ ko, Ala Tallaa duɲata a la, ka sii ka ɲoo yaamari, ka ɲoo fatandi, kuu keni ye kuu jawoo la, ka ɲoo yaamari kuu kendoo la, ka ɲoo muta ka ɲoo la baadiŋyaa ka a muta. Baadiŋyaa ye wo le kani. Baadiŋyaa maŋ naa ɲiŋ na, ka naa ɲoo suboo domo, bari ka naa ɲoo nafaa le, wo le mu baadiŋyaa ti. I si a je ko alkiyaama luŋo, niŋ Ala Tallaa be baadiŋolu ɲininkaa la baadiŋyaa la, a si a tara ite maŋ lanjuuru soto la baadiŋyaa to. Kaatu Ala be ɲininkaaroo ke la a la le, a si a tara ko ite maŋ lanjuuru soto jee, i ye a bee timmandi a ɲaama le, meŋ ye i tooɲee i ye yanfata a ma le, meŋ ye kuu ke i la i ye meŋ joo, hani niŋ a ye a tara i ye semboo soto a kaŋ, ko Ala ye a fo ɲaameŋ, niŋ moo ye kuu ke i la i si i joo, feŋo ɲoola a ye meŋ ke i la, bari niŋ i sabarita, wo le kayiramaayaata, ka i sabarilaa le, i la sabaroo buka ke feŋ kamma, niŋ a maŋ ke Ala Tallaa dammaa ti. M be a fo la ko tabaaraka wa taala, m be a daani la, n be dinkiraa meŋ to, n ka naa janjaŋ fo Ala si n na junuboolu kafari. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا حاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم إنك قلت وقولك الحق المبين: ادعوني أستجب لكم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان. اللهم فرج همنا، اللهم فرج هم المهمومين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وبارك وانعم على عبدك ورسولك محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم وارض عن خلفائه الأربعة الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. I ko خير الكلام ما قل ودل. Moolu be kayiramaa, meŋ kaaɲanta, a nafaa warata, ɲiŋ kacaa be wo le ɲaama. Yoo, n na baadimmaa, meŋ keta kotomaa ti ɲiŋ kuŋ. Alhamdulillahi, Ajaratu kotomaa le mu a ti. A be meŋ yitandi kaŋ wo le mu ɲiŋ ti ko, i kontaanita baake, i kontaanita baake. A be jamaa bee daani la duwaa la. Ɲiŋ jamaa senumaa bee, a be a kee kundaa fo musu kundaa, i la wuluulaalu ye. Kaatu i la wuluulaa, a bataata i la kuwo to baake. Ɲiŋ kamma ko bii naa ɲoŋolu la, alhamdulillahi, m be ɲiŋ meŋ kono, i maŋ tara baluuriŋ. Wo kamma la ko jamaa si duwaa i ye baake. A ko fanaŋ, i te feŋ soto la fo ka Baajolu ke tentu ke jayi. I ye meŋ dii Baajolu feŋ na sirama baake. Bari i ɲaafaata Baajolu la baake. I ye kuu kende baake meŋ ye a loŋ ko i joo be Ala le bulu. Wo le mu i baara musoo ye a muta kuŋ, a niŋ a diŋolu bee ye i bee muta kuŋ, i ye i bee ke moo kummaa ti meŋ society kono. Wo kamma la wo kontaanoo warata baake. I te feŋ soto la fo ka Mansa Talla daani i ye, i ye kuu kendoo meŋ ke. Keemoo faŋo jaatoo, i be a tentu la baake. Biriŋ i ye dokoo dii a la fo m be bii meŋ kono. Alhamdulillah, a ye i la family buuɲaa baake, a ye i horoma, aduŋ a ye i ŋaaɲandi baake. A la sotoo la, aniŋ a la baadiŋyaa la, aniŋ a la miiroo la. Woto wo kontaanoo warata i ye baake. I be jamaa daani la duwaa la. Itolu mennu fanaŋ be jee, i kotomaa meŋ be suwo kono meŋ keta Mamadu. I be jamaa daani la duwaa la, fo Ala si Mamadu ɲiŋ noomoo sooneyaa, ate fanaŋ faa si mee jamaa ɲaato. Kaatu alhamdulillah, a be bulariŋ kotoo ye faa si noo nooma, a ye family bee ke kiliŋ ti, a be bori la i nooma daa wo daa. Wo kamma la wo kummaayaata baake, woto fo i si duwaa a ye, i si jamaa daani duwaa la, i la kotoo keebaa ye fo Ala si a mee ɲaato baake. Aduŋ itolu fanaŋ si mee a nooma, i ye bula a nooma, ɲiŋ kuwolu la a be liiti kaŋ meŋ na meŋ keta kayiroo ti aniŋ ɲaato taa. Ka kafu ɲiŋ ma, i la wululaa fuloo te baluuriŋ, puru ka duwaa ɲimmaa bula i ye, ɲiŋ kamma itolu le la dookuu feŋ mu ɲiŋ ti, i be ɲiŋ neemoo meŋ kono teŋ. Woto be baadiŋolu tentu la baake, a be jayi la, jandiroo meŋ, jayiroo meŋ ye a loŋ ko a maŋ doo jandilaa soto, ɲiŋ ne mu kumoo ti, a ka meŋ yitandi, woto kamma la ko, i ye a loŋ ko niŋ kuma doo te jee ŋa kacaa janjaŋ, ɲiŋ ne mu kuwo ti, kawandoo ka diyaa teŋ ne, i ye domandiŋ ke doroŋ, moolu ye wo taa, i si a je i kana ɲina a la. Ɲiŋ meŋ kacaata jaŋ, ali ŋa a bula n na baawolu kono ŋa a ke. Moo meŋ bee be jaŋ, aniŋ meŋ bee be kacaa lamoyi la, kacaa ye a bee la saŋo maa, woto ali ŋa a kata, n na mistake bundaalu be mu daameŋ ti ŋa i dadaa. N na mistake bundaalu meŋ ŋa i dadaa, i si a je ko wo le kummaayaata. Aduŋ Ajaratu, a keemaa meŋ ye a hijindi, a be a buuɲaariŋ kunuŋ, wala saaba faabaa ti, kewo ye kuu baa ke a ye. A ye kuu ke a ye foloo, a maŋ meŋ ke a faŋo ye. Woto jee kummaayaata baake, a si a horomo, a ye a buuɲaa, kunuŋ a be meŋ ke kaŋ a si a lafaa. Aduŋ kumoo meŋ bee ɲanta fo la, a si ɲiŋ kasetoo waati a kala lamoyi, ɲiŋ kamma a si kala a faŋ hakkiloo bulandi. Kewo ye kuu le ke a ye meŋ mu feŋ ɲontaŋo ti. Woto wo kamma la ko, a si a kummaayandi baake. A ye a kummaayandi bari a si a lafaa. Alamaa Ala ye n sumantaa beŋo la. Alamaa Ala ye n daŋ beŋo ke beŋ kayiramaa ti. Alamaa moo bee futa la kuu ke kayiroo kono. Alamaa beŋo janɲandi kayiroo kono. Ɲiŋ ne mu kumoo ti. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɲoo la, Seŋ Mamandi bota meŋ fo kaŋ, kotokee naata ka meŋ na ka a fo, meŋ keta baakeemoo ti, a ye buuɲaaroo meŋ ke a bitaŋo le. Seeko, wo fanaŋ mu diinoo le. Anduŋ ntolu naasita wo to le. Niŋ moo ye a faŋ je a ye feŋo soto domandiŋ, a buka a bitaŋolu buuɲaa, wo le siyaata moo bulu. Anduŋ bitaŋo ɲanta buuɲaa. Araaboolu ko bitaŋo be le ko wuluulaa be ɲaamiŋ. Niŋ moo wuluulaata i baluuriŋ, a bitaŋolu mu a la wuluulaa. Moo ye musoo meŋ ɲini wo baa ma, hani ate le siyaata a ti, wo mu a la alifaa ti. A ɲanta a buuɲaa la. A niŋ a ɲanta ka ɲoŋ moyi. Bari Seŋ Mamadi, i si a tara hani alifaa duu faŋo, moo doolu ka taa le, a ka siyaa karoo ti, i la musoo baa ma, i buka a kumandi telefonoo faŋo la, a be baluu. A te baŋ na je. A maŋ ɲaŋ ke la, sariyaa. I la musoo wuluu baa, a ka taa fo kari, i buka a loŋ fo a kuuranta fo a maŋ kuuraŋ. Telefonoo be diyaariŋ, Africell daa be diyaariŋ, somandaa i ye call ke fajandi teŋ, hani feŋ te i bulu si diyaamu. Niŋ i naata, commune wo te fo la, i taata maŋ net doolu loŋ, bari a si ke noo i bee be sooneyaariŋ. Fo i taa fo kari muŋ be moo naa la dimbaayaa, a baa ma, walla faa ma, a niŋ a buka ɲoŋ. Moo ɲanta le i ye i bita jaa, i ka a ke ɲaameŋ, i diŋolu ka baraka wo le ɲaa. Wo le ye a tinna Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, i maŋ a je kabiriŋ naa Khadija banta. Niŋ i ye hadiisoo juubee fi sahih. Naa Ayisa ko, n maŋ moo kiiliyaa Kiilaa la musoolu kono, a niŋ musu jelu le tarata ɲoo kaŋ, moo kononto. A ko n maŋ moo kiiliyaa i kono, niŋ a maŋ ke meŋ ye Khadija sii, a ɲaamoo wo jaaɲaa. A ye a tara wo faata, kaatuŋ Kiilaa dunta ate kaŋ fil Madina, Khadija duŋ faata fi Makka. I ye a je, i ko naa Ayisa muŋ ne ye wo noo, a ko waati wo waati niŋ a be sii la, a ka to Khadija la kumoo seyi kaŋ. Wo ye a tinna, bari Khadija ye meŋ ke a ye. Woto ntolu fanaŋ ŋa a kata, ntolu buka a ke de. Bari meŋ ka a ke, i be kuu kendoo le ke i la musoo, a la wuluulaalu, a baadiŋolu, i ye i buuɲaa. Hani i ye je, i ye i warandi. Kiilaa niŋ a ye beeyaŋo faa, ŋa wo je le nuŋ tuŋ faamaaɲolu ka a ke. Niŋ i ye beeyaŋ faa ke, i si kulewo dii de, i ye a faa samba mintoo? Bitaŋolu yaa. Faamaaɲolu bitaŋolu. Wo le mu diinoo ti, Kiilaa fanaŋ ka wo le ke sallallahu alayhi wa sallam. Bari saayiŋ, ntolu la moolu ka i jawuyaa le. I si moo je hani a be kodoo bondi la, niŋ a bitaŋ maa je, a ye a maabo, puru a ɲaa kana a je, because a be a fo la a ye a so kodoo. Niŋ a maŋ a so kodoo la doroŋ a ye kaŋ faa. Moo doolu jawuyaa ɲaa siifaa bee la, hani i faŋolu la dimbaa ye ke jawuyaa. Andu a ka wo kodoo meŋ maabo, niŋ a ye a bondi meŋ bi naa a noo to. Luŋ doo moo ye n call, a ko n ye ko Ustaz Fakeba. A ko n ye wallahi n jaakali. A ko a be naa kaŋ ne, a ye keebaariŋo je siloo kaŋ, a ye a so feŋ na. A naata a loota jonsonoo to doroŋ, ate ka naa faaraa to maafaŋ. Motoo ye a bulandi, ka a bulandi firii ka a samba naŋ. Andu ate wo paasoo mu meŋ ti, ate ye meŋ dii wo keebaa la. Meŋ ye a samba naŋ firii, wo le siyaata wo. A ko n ye n jiita tuma la meŋ na, a ye n kumandi fanaŋ, a ye kodoo bondi, a maŋ wo nankamoo fo n ye, a ko n ye a ye a dii n na. A ye a jindi jonsoŋo to daameŋ, a ye wo kodoo bondi fanaŋ, a ye a dii a la. N ko a ye ko Ala la kiilaa ye ɲiŋ ne fo. A ko luŋ wo luŋ Ala ka malaayikoo kii naŋ duniyaa, a ka a fo ko, "Allahumma a'ti munfiqan khalafa." A ka a fo ko Maariyo, moo meŋ ye dinnaroo ke dooseyaa noo to bii, moo wo moo ye moo so dooseyaa noo to. A ko malaayika doo si jee, a ka a fo ko, "Allahumma a'ti mumsikan talafa." Maariyo Ala, moo meŋ ye feŋo muta a bulu, a maŋ soŋ na a dii la moo la, a la kodoo kasaara. Niŋ ite ye a muta, ite ye a bondi doo ka naa wo le ɲaama. I ye Ala la baaroo je. Woto Alamaa Ala ye i so kayiroo la. N kotomaa silanta meŋ na, Alamaa Ala ye i so mantaa beŋo la. Alamaa Ala ye dammaalu so kambeŋo la. Alamaa Ala ye i ke ka bula ɲoo nooma, ka Ala ye i bee siimaayandi. N na ustaasu be jaŋ meŋ mu Seek Yahya Fati. Seekoo be jaŋ, a si duwaa ke i ye. Wo koolaa n na Seeku Baa be jaŋ, fo a be bindi boolu la, fo duŋ meŋ be a la baa daa la foloo. يا رب يا ربنا يا ربي. صل على محمد. صلى الله. بجنة بجاه محمد. صلى الله. فاطمة، فاطمة، فاطمة. إذا قال فاطمة من فؤاد تقوله. صلى الله. كرم، كرم، تبارك رب. أمر بعباده. صلى الله. Kala kiilaa ɲimmaa maŋ je. Alayhi salatu wa salam, kile maŋ je, kiilaa ɲimmaa be. I ye a kuma ko mali fatande woni ko saka to la to ka de sirolu kono. Kari be ya Rasulullah, ya Ala la kiilaa o. Ma na'budu ba'da man tarantum min majalisina ntolu siidindiraa to. Naami ka ke jaŋ daameŋ. Kaya ko ko fama jabe duna do tumo la jee. Badu kaya ko wala silo hako diyala. Kari kaya ko ya Rasulullah, ya Ala la kiilaa o. Ma ga muna mutu hako di. Kala ko ko. Hajari be salati na to na haram kala haram kala to. Wala bisalam alfa salam wa sindi. Yawma wasilatuna yawman. Alqiyamata wa. صلى الله. Khairan ya Allah khairan. Nas khairan jazahu. صلى الله. تبارك الله. آمنا بعباده. صلى الله. يا رب صل على محمد. صل على محمد. صلاة النبي. رسول صلى الله عليه وسلم. A na kini daa. Yoo, wala moo bee, kaw maari, Alamaa Ala ye bankoo sumayandi, Alamaa Ala ye bankoo tenkundi, Alamaa Ala ye kayiroo siyaa bankoo kaŋ. Duwaa la fanaŋ moo wo moo niŋ haaji wo haaji be i la. Mansa Tallaa le haajoo jaaralaa ti, Alamaa Ala ye i so haaji jaaroo la. Alamaa Ala ye i so. Amino, muta, amino, amino. Fanaŋ, Alamaa Ala ye i niŋ bee sutura. Alamaa Ala ye i niŋ bee tanka. Alamaa Ala ye i niŋ bee kanda. Alamaa Ala ye i niŋ bee hijaabu. Wulaa foloo fanaŋ ka farti neemoo. Alamaa Ala ye a ke i la jaŋ. Amiin. Alamaa sonoyaa, Alamaa niŋ bee so la Jannatul Firdaws la. Baalaa furee, faaraa furee, kabite furee, siijoo furee, misilime furee, wo daa wo daa, Alamaa Ala ye i niŋ bee so Arijana Firdaws la. Alamaa Ala ye, Alamaa Ala na kaburoo suuto foloo ɲininkaaroo, Alamaa Ala ye a sonoyandi n bee ma kiilaa baa horomoo kaŋ, wala Muhammed baa diinoo kaŋ, Alamaa faalaa kaŋ. Haajoolu be kunnoo to, be bankoo to, Mansa Talla la haajoolu jaara laata, Alamaa Ala ye moo bee la haajoolu jaara. Mennu fanaŋ be ɲiŋ duuma siloo kaŋ, Alamaa Ala ye ɲiŋ maafutandi, Alamaa Ala ye ɲiŋ maafutandi, kayiti kuwo be koleyaariŋ mennu bulu, Alamaa Ala ye a sonoyandi i ye, Kiilaa baa horomoo to, Alamaa Ala ye a sonoyandi. Mennu fanaŋ be taa kuwo to, Alamaa Ala ye a sonoyandi, Alamaa Ala ye a sonoyandi, Kiilaa baa horomoo to. Moo wo moo niŋ haaji le be i la kunnoo to, bankoo to, Mansa Talla lonta a la, ate fanaŋ mu haajoolu jaaralaa ti, Alamaa Ala ye i bee jaara, Kiilaa baa horomoo to. Saasaatoolu fanaŋ, Alamaa Ala ye a farra wuli i kaŋ, Alamaa Ala ye a farra wuli i kaŋ, mennu be kendeyaa, Alamaa Ala ye jaati kendeyaa sabatindi, Kiilaa baa horomoo to, laa ilaaha illa huwa horomoo to, Makka niŋ Madiina horomoo to, Kaaba horomoo to, Safa aniŋ Marwa horomoo to, Alkuraanoo niŋ a jiiɲaa horomoo to, Salaatul Faatiha, Allahumma salli wa barik wa salli ala Muhammad. Assalamu alaikum. Alamaa Mansa Talla la duwaa bee muta. Feŋ finta bi, Alamaa Ala ye a bee muta. Aja Fulanjaŋo be duwaa la, amiin. Jaari ŋana fanaŋ na hijoo to. Amiin, amiin. Alamaa Ala ye yamfa a ye. Alamaa Ala ye yamfa a ye. Amiin, amiin. Beteyaata, Alamaa Ala ye a la beteyaa lafaa. A ye welcome, Alamaa Ala ye a fanaŋ welcome. Feŋ wo feŋ a ye a duwaa, Alamaa Ala ye a ke a ye. N be duwaa la n bee keemaa fanaŋ ye. A ye feŋ feŋ ke ntolu ye, Alamaa Mansa Talla ye a fintindi a ye arijana Firdaws. Alamaa Ala ye n kula a la moolu bee, aniŋ ntolu fanaŋ, moo wo moo futata jaŋ fanaŋ, n be a fo la i bee ye welcome. Alamaa Ala ye n kula, Alamaa duwaalu bee jaabi la. Alamaa Ala ye n kula moo bee. N be a fo la kotoo ye ko a ye a baraka baake, Alamaa Ala ye n niisu siimaayaa la. Alamaa Ala ye n fula i ma, Alamaa Ala ye i la hijoo muta. Alamaa i ye feŋ wo feŋ duwaa, Alamaa Ala Mansa Talla ye. Dindiŋolu fanaŋ, Alamaa Ala ye i bee so kayiroo la. Kabiriŋ Fatou Bajo fo Aji Munda, n be a fo la i bee ko i ye a baraka. I ye m bee kontaanandi, Alamaa Ala ye a ke. I ye feŋ wo feŋ ke, Alamaa Ala ye a ke itelu fanaŋ ye. Ok, n be a fo la Uncle Kemo ye ko, nte ko, thank you very much once again. Alamaa Jaari fanaŋ, m bee ŋa sii le fanaŋ taata jaŋ. Ok, thank you. Amiin. Alamaa duwaalu bee jaabi la. Alhaji General fanaŋ si duwaa lafaa, inshallahu sabirin. Alamaa. Fo Ala Talla si n so, a ye duwaalu mennu bee ke, Ala si i bee muta. Silaŋ dulaa ɲiŋ fata. I be domoroolu naati la. Ŋa a bee ti ɲaɲina. Seydikunda feŋolu domo aniŋ Sisekunda feŋolu. Niŋ i domota, i si a kata, inshallah. Baake moo daani la, mbe Aja daani la. I si yanfa ke moolu ye. Puru silaŋ moolu si naa, i si naa i naata. Mbe duwaa la, Alamaa koridaa faa la kayiroo la. Alamaa Ala ye koridaa faa kayiroo la aniŋ koridaa koteŋolu. Alamaa be silandiŋ feŋ wo feŋ na mantooroo to, Alamaa Ala ye koridaa tanba wo bee ma. Moolu mennu fanaŋ maŋ a soto, Alamaa Ala ye wo ke. N na alifaalu mennu be maabeeriŋ n fee jaŋ, Alamaa Ala ye i bee so siimaayaa la aniŋ jaati kendeyaa baa. Kiilaa fanaŋ Ajaratu, Alamaa Ala hiji kaaroo bee la konto. Alamaa Ala ye a tanka. Alamaa Ala ye a deemoyandi. وذلك على الله يسير. وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبد الله ورسوله محمد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وصلى الله تعالى على نبيه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Aja, Ima. Aja, Sebo.